เรื่องลุโกนเซิงวีคือจีมนุษย์ใส่เพลิดเพลินมาเนี่ยเนียงบานจะเจงปีเตะอ้อระยะเปิลเชียงมือชนะหมกหายด้อยผมเมียนดำนังท้าเนียงเตือนหน้าหนุ่มเตะเนี่ยเตะเมียนกาปุริบารมีเนียงคลังนะคนตายไปตลับหมกเวงเนียงบานใบโกนอายุมวยไข่มาเนี่ยหมกจีมวยเนี่ยคุณประหะเต่าไอ้โรบงใส่ไอ้คืนเตะนี่มือชนะต่อเฮ้ยนะโอ๊กไม่ยมเราควัดเหมือนตอนเคยเตะยมเราสอบกันไลน์อ๋อแต่เฮ้ยคนใต้นู้นใต้เหมือนตอนมีดำนังไอ้ซะเอ้ยบ้าเหมือนบ้านดำนังปีวีอย่างจังยมนี่กันแต่ปลุยบารมีเต้นเฮ้ยนะเออวีมันดังถ้าโกนยังนะสลับหรือรัวเลยอีไอ้นะให้ไอ้คนไหนยี่ไอ้กระคลั่งมาเลยโกนนั่งวิเพลิดเพลินวิ่งดาวจอดเตะวิ่งเหมือนแม่แต่มีกรุธนะใส่เตะแม่ให้แม่แม่ก็ดังให้ตาถ้าบงใส่นี้กวดเพลิดเพลินมันจะในเตะตั้งผิดดามปุกไม้ประดายกวดอย่างนั้นก็กวดมันจะสับได้นี่เหมือนแม่กวดมีกรุธนะไอเตะคือกวดจะเจงผิดเตะแต่เราเพียบสบายนึงนะแม่อ้าวตูเจี๊ยอย่างนั้นนิ่งก็จิโก้เหมือนเนี่ยได้มันเอายื่นปลุยบารมีหนังกาตื้อคลาดนิ่งตื้อสบายเพลิดเพลินให้ก็เซฟกบมนุษย์มันละอ้อให้บงก็จิกรุธนะนั่งนะอีให้เจ้าเนี่ยนาเก้เมื่อเติร์ดูเชี่ยมนุษย์ใส่กุมพุงใบขมิ้นดามอบเตะยืนนั่งไอ้นไอ้นนี่คือเชี่ยเซนวีก้นใส่ยืนตาตีบังพอดนิ่งแต่รับมอบเตะวิ่งหายฮะบองใส่นี่บองมอบเตะวิ่งหายเมนเต้บองมัดเจนบีเตะชี่ยมือชั่งน้ำแต่หายพวกขยมอะตามเราบ่เหมือนเคยซะเต้าหอยโกนใส่นี่ไอ้ดันจัดมอบเตะวิ่งหายไอ้โกนจ้าปอกแม่ก้นตลับมอบเตะวิ่งหายอาก้นสมโตพองและทวายเนี่ยต้องออกคณีเมงแกปลุยบารมให้โจ้ไอ้ใบโกนเนี่ยนาเกยเมาหนึ่งหาเซนวีนี่คือจิโก้ดอกบอกขยมหนึ่งแน่ไหมฮะบอกบองใส่นี่นี่คือจิโก้บองเมนเต้โกนเลยโกนให้โกนมันตัวน่ะรีบกาพองให้ให้ไอ้ก็มีโกนจังให้เจ้าปกระบอกขมิ้นนี่คือจีเนนาเกตโกนปรับไม่เมาไม่นึงแต่ตามเราเกอเมาตัวคอเต้ไอ้เหมือนจำไม่แต่ตามเราเกเตไม่เพราะแต่ขยมนี่มันนั่งถ่าปกระบอกขมิ้นนี่จีเนนาพองนั่งงบหายบองใส่ขยมมันนั่งท่าในยี่จมุ้ยบองอย่างไม่เตี้ยเต้ขยมนี่วิกมาเกคลังนะสุ่มใบแต่ปกขมิ้นนี่ก็บ้องมันดังท่าเชี่ยนนาเกพองโกนุยโกนบาลือดอลเนี่ยพุ่มเนี่ยสลบนะมันดังท่าเกนี่ยีปียืงอย่างนาตีเฮ้ยตัวเชี่ยอย่างนาปุ่ยยืงท่าอ้อยเนียงอย่างไม่เรื่องก็วิบานการลางแต่เฮ้ยเมื่อจ่อขมิ้นนี่บากพเนจรเละเละเละขณีมันดังไอ้นูเตะอย่างนาอย่างนาวิก็จะเจ้าหรือบอยยืงได้นะได้ซาแต่เรื่องนังไฮนังนาปกไม้เติบขยมนี่ฮะมันไอ้ดูนักขังกระเอาบานเตียนนุเต้ขยมมันไอ้จังจำสมใบแต่ครูนไอ้รูพองจังหายเติบขยมจังว่าตลับมาสระกมนาดเวงเออมาเตะเวงละอ่อนนะก้อนปุ่ยยังนี่นะหนังบ้านรูนเอจุ่มขณีเวงหายมันไอ้เตะบองจำขยมช่วยจังจำขมุยอ้อยแต่บองเนยเตะก้มจะเจนปีเตะเตียนเหมือนไอ้ก้อนก้มจะเจนปีเตะเตียนไอ้เนยตีนี่หายไอ้ยัยไอ้ยื่นรีบก่าจีมวยคณีดับปรามชนามตะเฮยคนตายซุ่มใบแต่โกนมวยกรอบนะกุกเมียนพองไปยื่นจัดเตอร์ประกอบจีลมบาดนะเฮยขยมนี้ปิบะจัดคลังนะเอาขยมซุ่มโตพองนะไอ้ยได้ไอ้มารีบก่าจีมวยมนุษย์ด้วยจีขยมขยมมันไอ้โรคโกนนะไอ้สนองตะโกนบ้านไอ้ยัยไอ้ยสกตุกรวมคณีขยมนี้มันเป็นโตไอ้ยเตผู้ยังเมจวิสนายื่นกุมนัดมาถ้าอดโกนแบบนี้ขยมมันคังนุเต้บาสันจีไอ้เลงขยมตะโยปปนมวยเตียดกลายโลปปนมวยเตียดเก้ไอ้บังการโกนไอ้ไอ้บ้านเอ้ยไอ้นี่ก้มในยิงจังขยมในรีบการจมูกไอ้นับรำฉน้ำหอยมโนสัญเจตนารบมันอ้อเอาขยมตะรู้ในจมูกเก้ขยมมันไอ้รู้ในบ้านตื้อขยมมันนึกสมานถ้าไอ้นี่เชื่อมนุปรอละอ้อมีตุ่มนุคอเตอร์กปูแบบนี้นุเต้ขยมในสบายเจ็ดคลังนะออกก้นหายไอ้ได้จับได้ขยมมันเล่นอ
Nhóm mắt bàn chạy trên bị sọc chiếc mà chân em ta hơi. Ba đã khiêm tờ lọc màu vinh. Ní lục bố nẹ mình nơi ta mình toàn miên con tiết. Ta nẹ tầng bí trong ban con do ta chỉnh châm đai tế. Ồ, ní xên vì ta. Hãy cho ấy mà đòi tăng bị bề nà. Trời hơi, ní ấy bắt chiếc mà chân em ta hơi. Cô xa ấy đam rô ấy khẳng nà. Hai nơi sọc sọc có tờ lọc màu vinh. Hãy bấy con mùi tiết. Ta con nó chỉ con rồi bỏ ấy mình tế. Chà, này cứ chỉ con rồi bỏ nhóm. Nên cứ chỉ con sợi. Ta nè tầng bì chắc chỉnh châm tế. Ba nè tầng bì chắc ba nè. Nhóm sọc chật lụa ai. Hả? Đi dây lên đi dây mê nâng. Xên vi. Cũng mong đi dây bọc dân. Ôi sợ bài chật trào nè. Mền hơi. Tích dân tình mền ấy nít tha sợ đại kháu. Nhóm này cứ đi dây mặt nè mặt nâng hơi. Nhóm tha lụa cứ lụa hơi. Ôi tầy nè tầng bì miền chật chọn bán. Bà cót chỉ chọn bàn hỏi xin vì nà mùi cứ chỉ côn xảy tiết nhóm xảy lạnh khăn nà. Ai nhá, nhưng chân dương xâm ra thật tình tớ bà kê lụa ai ta hỏi nâng. Nơi chạm đòn cà tiết anh tớ ta tình ngày này ta mà đòn tớ nhóm đôi chỉ mình để xáy cho mùi khmê này khăn nà. Quân tải, cho ơ kế dù lùm đài rửa tế. Ôi, con này khmê ơ nụ tế mà đang thả ơ vía mùi nà lai. Chân hai tớ bàn chỉ nhóm mình chân chân châm vía tớ ta tiết nụ tế. Bố thật con mà nẹ ní, phía chìa bằng tốt đó khi nhóm ná. Tại bà xanh chỉ nẹ tầng bì ban vô tới chỉnh châm, khi nhóm ní có ban thu luôn đấy. Úi là ồ khăn ná xên vi. Bà ấy mình đang thả ở bột rồi bọc mì ní chìa nọ nà phóng. Chân ấy chìa mặt đáy mình xanh xâm rạch hơi. Dưỡng xâm rạch chật thà, tính con mà nẹ ní mà thuế chỉ còn dường hơi. Mình nực mà tha, lụt mình khmer nữa, ban trang ở thân này xót. Tập bần này nè, nhưng xem vì đã lên sự bái chai hư ha. Ôi ọ đầy nàng này ta mà đón. Ô con hai con, đã cắt mau chết bị dạo tầm mấy. Cũng rồi, hãy cho anh nó trao dưỡng tới nào bạch hơi. Mình hơi, mình ban chỉ ai mau ta mà nè anh. Cứ... Ôi, bị bạn này dây khăn ná. Mình đang thật cô này dây bị ná tên nà môn nụ tê. Bọn xây, chạp này dây mau. Ní miên rương ấy chùm buộc mùi khá nhóm. Rương năng cứ nhìn chê. Ừ bốc rồi bọc con khá nhóm ní ná. Kế bàn dột niên á, ta chỉnh châm vânh hai. Kế mình prom tục niên ở khá chỉnh châm nụ tê. Ôi, khá nhóm bị bạn chật khăn ná. Đá đặn đau mình chênh kế. Hả? Thả mấy con xây. Hai chú ca bị muốn cô này dây thả mình đang thả ở buộc mình nụ chi nà tê. Mẹn hơi, hẹt ấy ban chìa bọc rồi bọc mê nâng á. Sốc sốc mà tam rồi anh đọt phùm sọc sài bạp nỉnh chân. Nhóm con mình đang đây, mình đang thả kế tam đàn khi nhóm tăng bị bè nà nụ tê. Ta bụi dân cơ thua dân mạch tư. Ôi tay mình ấy tê mai. Ôi kê vô tay chân châm tư. Nhóm chưa thà, chân châm mình ba bà mán kì cho bác chị vô mà ai khi nhóm vinh hơi. Mình ấy tê, ôi thì kê bà có thà nâng cư chỉ con rồi bọc kê. Kê vô bị trời hơi, rù kê cư chìa bọc. Ôi, tài dương đại trao rồi bỏ dương nè. Khi nếu mình toàn đang khó trâu nó lại nụ tê. Mình đang thảo bốc đã vô tơ nâng. Chế sẽ lành thân ạ thân ôm niên rửa ớt. Ui, vậy vì à. Dạng nà, kê cô chưa bốc rồi bỏ mình nâng đài. Kê mình phương bạp con kê nụ tê. Anh ơi, mơ một mình đi chó. Bất chỉ cô ai sẽ lành khăn ná. Áo ấy tự lộn tay mà đón. Mình nực mà tha những xe vi ní nà. Vì ấy đã chật lụ côn vía mà ao dường xó. Anh ơi, những xe vi ní nà. Phớt phớt xong bàm nà. Mình dù cả thả quấy chìa quấy nụ tê. Bà côn ní nâng niên chẳng châm nà. Cứ bà có chìa lụng bạ hai. Ban mau dương bài ní cứ là ô khăn nà. Dương chế bệnh bạch thay ra xa thân ạ thân ôm vía. Mình ao miên ca lụng bạ nụ tê. Mình hỏi anh, nhưng xem vì ní nà cho rất mình lộn nụ tê. Bán con ní màu dương á, dương nâng áo bồn bình bật đào ái khái tới chức mình là ô, thông lăng tư á, áo kê cực ní sợ xa. Con sợi bốc, mơ cho, mục đuổi mày vì đó là hơi. Con sợi mà nẹ ní không mục đuổi anh đây, cứ cắt rồi dương từng pin nẹ ta mà đón. Cụ xa dương ní chấp đào mình sụp hẹn bằng cố lúc ăn thật lặng hơi. Bên đi, miên tàng côn, miên tàng ở bục, miên tàng mặt đai. Rút nữ xong chỉ cửa xa mũi đập bình linh men.
Anh đừng tê, khi nhóm chọn bàn bạp ní nè, ở rì dạ bê chiến đọc cho nàm hả ơi. Khi nhóm mình được xe màn thà, bụi dưỡng ai miên ở cả bạp ní nụ tê, khi nhóm sợ bài chật, nâng rụp hợp khả lặng nè. Mùi sạp đà, kroi một. À chó, vì mình đài tế à. Anh lên là bạch mẹn tế, bạn chỉ dâng lên đọc đài hay. Mình chỉ nét xong bây tầm mùi hình chân. Nè, niên xe hình vi. Nên mà mình chỉ đáy cú rồi bỏ dương tế. Dương này cứ chỉ sách là bay nè. Nếu một con chỉ chanh lòng chút ta hỏi. Sách là bay không ai vô sấy. Anh nè, chú bác chỉ lên là bạch hay. Niên ơi, niên. Chanh ở đằng chanh. Có một rô rừng kì. Bạn niên đào tờ rô rừng kì bạc nâng nè. Kì bình mẹn hai thả chỉ nét là bay nụ tế. Tại vì mình xong. Dân lên đập đây hỏi nha cô tự chinh ba mà đoàn đây. Vì mà đà ná chanh rồi hôn nụ tế. Ôi dân ngập chất nhận mấy ca tứ. Nẹ nà mình khấn. Bà xin chị anh với nè. Anh bà hay chị chút chuyện dân tiết nó. Cô ấy xin đây khăn ná. Bà đã ban màu. Chai tâm tay mà tất. À lời ni ô tự bạch hay. Ôi chị vật ơi chị vật. Hát ấy có đơn đạp khăn mà lên nó. Ôi nên anh ni để xây đã ná. Miền con ạp ở đây. À lời lụa con vô bà mà lên là bay. Ô tàng bà thật tiết. Nè, à chó, anh cũng để dây lưu lưu bay ban tế. Dân mình ban vô rừng này tập rạp nẹ nàng kê tế. Khi mình nẹ nàng kê đăng lái, dân bắt đầu anh ta mà nẹ cốt. Lực nói cũng vô rừng nâng. Mà để dây bắt đầu tiếp bây giờ để chấp hạch một anh nè. Bạn mình ấy tế dân lẹ cá chết xâm ngắt ở chỗ. Nè, bố mình, nè thằng Pi chắp bà con ở khi vinh mèo. Nè, xin vi, nè anh bạch cao trong trăm mến tế. Anh bàn lụa con ní mà ao dường hơi. Dường của bàn ao bà anh cực chùm nuôn đai. Hẹt ấy bàn chỉ sọc sọc mà chóng tia con ní tử vinh chấn. Mèn hơi, ní niên dàng mạch nâng. Lụa con ao dường hơi, nơi sọc sọc bay mà tia con vinh. Dường ní mình ai ao niên bàn nụ tê. Mình ai mấy nàng ca tư. Bà khi nhóm ní, chứ mà đai bằng cát. Nhóm tư tự bây bà thai đã xa niên đẹp tốt. Nè thằng Pi trâm tư chỉ nè đọt tay ta bằng nó. Mình sẽ bà bòn mơ thai con khi nhóm nụ tê. Bà anh chọn bàn con ní tư vĩnh. Chẳng anh ai bà dân vĩnh máu. Trời ơi, dân ní mình chọn chua. Vên chẳng ai chỉ mùi nàng ai nụ tê. Bà anh vô con ní tư vĩnh cứ vô tới cho. Vân tay bà cô lạc ở cục chùm nuôn mà ai dân vĩnh máu. Bà ấy, khi nhóm khi mình bà nụ tê. Chăm thầy cái chẳng khi nhóm vô bà mà xong. Bàn tay bè ní, khi nhóm chong vô con tập tê hả lời ní. Nè thằng Pi chắc bà con niên ở khi nhóm vinh máu. Bà anh khi mình bà, khi mình sật vô con ní tên là thằng ó. Bè ní con ní, cứ chỉ cần mà sật được bỏ phụ khi nhóm mới nhận ai ai anh tứ. Lưu trá tại anh mình bà, tại bà anh khi mình bà chạp chánh bị tê dường tứ. Nè thằng Pi đôi chú hô hai bè hai. Nên cứ chỉ con được bỏ khi nhóm nè. Hát ấy bàn chỉ nè thằng Pi thôi anh chân tờ rút. Khi nhóm mình sốt chết nụ tê. Đại khát trái tay tập đăng lúc mày phốm ai qua đó chui rô khỏi trời ai. Bạn, bộ dương này mình khá lạch nụ tê. Bà nên khi mình bạc bà cô lòi dương vinh phong. Rừng ấy có tiêm tia vô côn tập lập tư vinh. Bạn, tập đăng lúc mày phốm cho mùi khi nha tư. Tư cơ tư, dương mình khá lạch ai nụ lời. Đăng tự tìm khá luôn cha nhà hai tư. Bố nẹ tặng Pi chi nẹ là tay tay bà nó. Lúc mày phốm á chứ bác chỉ cách dịch đây ai. Khi nhóm ni chi mà đây bằng cách chứ nè chi mình khán. Nè, phụ nệ tiếng bay, hai ni mọp tiệc nhóm miên cao vầy đáy. Lộn mày phùm, phụ nhóm cầm bông thầy chụp rước ngài cho thầy thoa. Nhiêng xên vì ni, ban lụa con ở nhóm. Hai bê ni, nhiêng mà tì dấu con vĩnh, bên tay mình ai prạc nhóm vĩnh nụ tê. Trời hỡi, lộn mày phùm. Nhiêng ban dấu con ni mà lụa ở nhóm cáo vì mùi sạp đà môn. Sạp tay mùi sạp đà cao máu, nhiêng có mà tìm tì dấu con ni tờ vĩnh. Tại mình prom, ai prạc nhóm nụ tê. Từ khi nhóm mình sọc chật, chọn ở lúc mày phùm ní chuối đọc ra ở nhóm phong. Tao ní cứ chỉ rừng bật mềm tê niềng xuyên vi chọc tới dây mau. Hay da, lúc mày phùm. Prạc tặng ơn nụ, cứ chỉ prạc đặt nhóm chùm bẹt quạt tay bằng nó. Nhóm má nâng xong quạt tam cái rồi. Mình đất xe mang thả quạt ní. Vô con khi nhóm thật phơi chỉ cầm ở sức rồi bóc luôn ai xót.
Ni đã xa tại khuôn ái riêng ca dù chăm hai mình toàn mình con. Tập ban chỉ chọn ban con kê vô tới chỉnh châm với chỉ được bỏ khuôn ái. Mà nụ ở thăm ai để dùng bài mình đi. Ta lúc mày phù mắc kết dạng nà đây. Này, nhưng xin vi, nị dây ở trâm trâu vô tự thoa tặng ọc ní. Nhưng ở ban nị dây thà, lụ con ní mà ở dương cho ba khăn nát. Hái mà lụ ở dương đọc tè tiệt phong, mình mên dương tập tè niên nụ tê. Mấy ban chỉ niên nị dây, bắt đây khăn ọc đầy hình chấn. Trừ thôi, bà chung bẹt ơi, dương mình ban ở niên chạy bà nụ tê. Cứ niên vô con mà lụ ở dương ta, bà niên trong tiềm tiêu vô con ní vĩnh. Niên bà cô tập bà ở dương vinh máu với chọc sọc cục ta hơi. Ốc mai, mình rừng thông hai, bên đi bông sợi cùng bông tại mình rừng cái đây cái đăng, nơi tè lộ mày phu mày nó. Hai cho nền xe vì vì mình rừng ấy, bạn chưa tự đọc tè lộ mày phu nâng hà con. Vì mình nó, anh chập rập bục mau, tớ xe vì cái mình rừng ấy. Nhóm lư thà quát á, lụa con tớ ai phụ tha mình mồm, hai bần tọp mau quát tớ tia dâu con bị kê vinh, con tay mình miền bạc ai kê nụ tê. Đôi chân này phụ kê khăn còn nôm kênh bật đăng tè lộ mày phu, hai lời cùng bông tại đọc sợi cái đây nơi tè quát ấy nó. Ôi, mình cà tê rừng thông khăn nè anh. Chân tỏ dường, mới nhập từ từ. Ui, những xanh vi ni mình chết cây chở rật men. Chở rật giáp nơi tờ giáp. Tọc tọc phụ dường chập trên từ. Nhưng mình prom. Đánh khát con đi á. Chúng ta tự vô máu vinh. Chúng ta giả prạc gặp như mình xong luôn đấy. Này, nên xin vì á, hẹt ấy ban chỉ nên anh phơi chở rắc ạc rõ cây khăn mà lấy. Mới chở rắc luôn anh cho xóm chứ mà đại kê đà tê. Bà con đi nơi chú mùi ấy nè, chú bác chỉ chlông chở rắc ạc rõ mặt khăn. Dương á mà đạch khăn mà ai con dương á tại anh nữa tê. Dương được ọc rung con đi hãy đá phơi lỡ. Ôi, xin vì con, nên ta ai mê rương ấy nâng hả? Mai, bốc, ôn bro, nè nè tặng ốc nế mà đo hai mên tê. Là ôn nè, nè tặng ốc nế chùi rô cho tự thoa khi nhầm phong. Mơ bì nè bà đây bà bôn quạt cho. Ốt con lặng lê lơ o hai. Mà đợt đam con khi nhầm thuê chỉ kèm mà sơ rồi bọc luôn anh. Bất chỉ cô ấy sắp khăn nè. Nè, nè tặng ốc nế á. Nhiên xin vi nè, bán lụa con tạo ai kê. Hai bần tập máu có tia con vô bì kê vinh. Đói mình ai prạ tư kê nụ tê. Tớ bì cạch rương bạp nâng tư. Bà sân chỉ niên ai prạ tư kê. Kế của ai con màu niềng vinh đáy. Ôi lộ mày phù mơi, khi nhóm dồn hơi. Con xây khi nhóm đi chở rắc ạc rõ khăn ná. Mình ấy tê, rạ chẳng phụ khi nhóm chỉ nhẹ xong tới cho. Ôi tới dồn con màu vinh tới bàn hơi. Bạn bàn ta thâm, khi nhóm dồn bỏm ai con đi tới vinh. Ôi tới xong rạ màu phụ khi nhóm cực chùm luôn tới bàn hơi. Khi nhóm mình chẳng mình rưỡng đánh đào vinh chẳng ai tiết nụ tê. Nị dây ở trăng tới cho, khi nhóm mắt bật chế mình chẳng ai con đi tới vinh xó. Khi nhóm nâng bà đây khi nhóm mà mình cùng rôn chóng chỉnh châm bây bạch thay để xa con ní hỏi đa phơ lỡ. Mình chóng ở cách rắc tớ nên xin vì tế. Mở cho, thơ khuôn mình xóm chi mà đại kê. Có mùi mồm ai nì dây trời khăn nà. Con xa đây khi nhóm ní nà. Vìa chả rắc mình lỡ tăng bị mê mau mà lê. Rồi hốt đó mình con hơi. Nơi tay mình khai chả rắc mình đăng khuôn tiết. Ơi khi nhóm có bà đây, bôn tay. Chào ní cứ chỉ xa chỉ chiêm. Khi nhóm mình nâng ai dô ai nè tầng pi chẳng châm tớ. Giang na khi nhóm nâng chẳng châm ao bồm bay bạch. Thay đã xa ao lỡ mình cắt chỉ rắc tớ đôi mà đai niên nụ tê. Nè nín xên vì á. Chà bị thằng ai ni to tớ còn anh chụp thơ chỉ rắc chỉ lỡ bơ tiết. Miên con hơi. Tớ thơ chia cùng ru lỡ chia mà đai lỡ đò con ná. Bông sợi ơi bông sợi. Khi nhóm mình đang thả pê nà bông khai tớ chia mà nụ cho chùm nóng nông xung cung nâng kê tê. Chất bông ní xả hai chiên sát đê là chan tớ tiết. Nơi sọc sọc bay chỉ lụa con vô prạ tại trái viên. Hai bê lọ prạ, có bay chía, mơ tia con bị kê vinh. Hẹt ấy có bóng miên trở đất ở cọ bạp ni. Nơi không cổ xa khá miên ở nà miên trở đất đụi bóng nụ tê. Khi nhóm mình đang thả bóng cắt tơ nẹ nà lai. Bóng đăng tế, tăng bị tôi ở hốt đo thông. Bóng mình đại lực túi cổ xa ni mà đông nà tê. Miên đã thua ở cổ xa dưỡng áp ôn kê tà vua. Chỉ tràn lực chỉ tràn xa. Nơi không phùm ni, nó nà có kê tẹt điêu dương đai. Thả cổ xa dưỡng ni. Miền con sợi mình ạ mình bàn ca. Khi nhóm khó hơi, khi nhóm xâm tô. Bốc, mai, lẽ từng bê cha cha ở hơi. Mình cô nè mà đo sợi. Rương ai khi nhóm mình chơi chọc mình chơi hai xót. Tài lực này cứ chỉ lực trong cài hai khi nhóm xâm xôn này ra. Khi nhóm miền con trời mơ thay. Khi nhóm mà mình thua chờ rực mình đôi cá bị môn tiết nụ tê.
Khiêm mà nàng riêng kết bị cha rồi nà ai bàn vẹn chăng ai? Trâu hỏi nàng xuyên vi. Nàng ní miền con bần tay mình miền bà đầy nụ tê. Nơi bê để con nàng thông mà vía con mình sẽ nộp chật đài nơi bê để vía đang thả vía khá miền ở bốc. Anh trời thầy chết mơ thai, chết ọp rộng vía, chết lực thực chật vía. Công thua cho rật bạp nì tiết. Bà anh nơi tên chân nà, con anh thông tới con mình khó bị anh đài. Xuyên vi, nơi bê để dương bà cô con ní tạo anh vinh. Anh trở thể chạy bày bạch thay ra xa Prim và đại viên ở bàn lộ. Không ai đã cần lộn anh ở xa. Có mùi tha, có mùi mông. Dương mơ tập bộ ấy nè nè. Sao lạnh không mình nè khẳng nè. Mình ấy tê dương ôi anh thua chìa bụng mà đại thỏa niên từ châu. Anh trong một linh con sợi nì bê nà có bàn đai. Dô viên tập tiệc bê nà có bàn đai. Vẫn tại trở thể vô màu vinh phong. Ôi ôm, ni ôm này dây chỉ cả bật mềm tế. Ôi bụi khá nhóm này sẽ bài chật khăn nè. Ồ con, đại ôm anh tục ở cả ai khá nhóm á. Thôi chỉ hợp bụng mà đài thô. Bà ổn chung, xong rách thả bài này tới chỗ. Bà ổn tha, bà ổn mông. Ai ni, cứ chỉ hợp bụng mà đài thô. Rồi bà khá mấy ni, bụi anh tới là chui thay ra xa. Nâng chui prim bà đài khá mấy ni phong. Khá nhóm có vô sớp tam cũng đã rồi bà bọc đài. Khá nhóm anh ở nhà ai bù hay nâng mì nhá. Thôi chìa bông mà đai thoát rồi bà con khá nhóm. Mơ tờ nẹ tầng pi đôi chìa sẽ lành con khá nhóm khá lăng ná. Ơi, là ổ khá lăng ná. Bê ni khá nhóm nơi ta chìa bục kì đọt đài. Tu trung đò là hơi. Đôi bịa cha bôn bằng khô mên. Cái liêng cứ mê sẽ lá. Bê ni, rương rác đọt sài ở hơi. Hay bụi dương có khai ta chìa mà nụ sát sát lần khá nhẹ đài. Rương, sro lành, cư lẹ bỏng. Xâm rật nâng vị xà, cư chỉ mất xâm lành nâng khỉa. Bộ kê sro lành rộp an khỉa khẳng nà. Miên tục lũng bạ ở vây cổ đòi. Cổ tay ta chui khỉa tờ vinh tờ mốc trên nịch. Ngày muối, xâm rật nâng vị xà ban chụp côn lục mấy phùm. Hai cổ chạp chất sro lành niêng tiàng pi nẹ tay mặt đồn. Giang mạch hai xâm rất, ta anh dồn mê riêng nâng tế. Ơi, khi nế đôi chứ mình sơ dồn sao. Hết ấy còn tại anh sắp cừu tay mà phát sao. Dồn tầng ọ, trong nay anh nế vinh sắp cừu phong. Ai mau bình dồn bình mịt ngay ta hỏi. Nơi ta mình dồn gần lại nâng tiết. Mình ấy tế, mùi mùi tớ còn bằng không luôn anh bế. Gần lại nâng vì mình phải bại dồn nụ tế. Dương nâng bằng riêng anh ở chế. Lỡ nà xâm lanh, khi nế rộp anh anh mà nẹ đi nà. Cứ xâm lanh đừng rộp anh mất phép xem xếch mà rồi nè. Anh chui khi nế bàn tràn nà. Bộ dương cứ chỉ mất sạch xa nà. Anh có chui khi nế đôi tại khi nế nâng. Tỏ bàn hai, bộ dương phải nhập tư riêng tư. Bộ bê ní đón mau cho riêng hai. Ừ, tỏ xâm lanh, bộ dương chạp tư riêng tư. Ô, lúc mày phùm, ta lúc chơi tên nà đấy. Ô, ní vì sao hơi nâng xâm rần ta. Ní, ông nòm con sấy, ta lên tè ông kê mà phết. Thà mấy, lúc mày phùm, ní con sấy là bỏ ông ấy. Nhưng ní mình đã đừng sao. Trâu hồi, nếu mình sao chỉ chân dịp tè bình mạng tê. Tớ phụ ai nếu mình đã đừng nâng nà. Còn lúc mày phùm xa xâm bàm hơi. Thì mình nức xâm thà nơi khổng phùm dương ní. Mình nơi rì xa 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 bạp ní sao. Này à xâm rất, mấy cái ai này dây đây bạp nâng chân. Bây giờ lúc mày phùm gọt khăn tên à. Mình ấy tí, mình ấy tí. Kì còn ta sao sao con sẽ dừng ta. Mình rừng ấy để dừng trời khăn tớ. Ô con hai bông, để bạn sao sao khiêm bạp ní. Bạn, mình ấy tí nẹ niên. Rồi nẹ niên xa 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 mến, tớ bạn chỉ khiêm sao sao. Lúc mày phùm bất chí ọ chà mến. Khuôn ai miên tếp của xóa miên xa mát tập hiệp. Miên phiệp chá lạt vầy. Hỏi thêm tiếng miên con sợi đã xa xa tiết. Anh sao sao dương bệnh hồi, con sợi dương đi nè, mình trông ta sợ sát nụ tê. Thêm tiếng à tạ chả rắc, chả rắc ra mì dịt bọc kê nè, cứ giúp hiệp riệp xa rôm tùm tiết. Này không kết thả cắt ta tam lộc mày phùm hơi. Bộ lộc mày phùm cứ chi mà nụ bụ cài. Bụ cài tàng cực cực mà nụ nực phùm, nâng cực cực mà nụ nực cực xa. Bong bong này dây trời nè. Bộ thang lộc bọc bán này nôm bệnh bà đào khi nhóm tăng bình nào tội tội màu. Mình ai khi nhóm này nè, đó lên bà đẹp đá cho vai cho vai nụ tê. Chẳng bàn hơi, cùng ỏi bụi ấy nếu bà chú dương tràn bê, dương bà nhập tờ nè. Tỏ con sợi, chắp thua đầm náy bà tỏ từng một tiệt tư. Dùm chơi anh lộc mày phùm. Sọc sợ bài tam phá lơ nà lộc mày phùm. Ôi, vì xa lời, nên này đôi chỉ miễn chất sở lành niên đó hơi. Sao kê xa mất, này anh, sở lành con trai lộc mày phùm mên tế. Trâu hơi, khơi phìm sở lành phát tay mặt hồn. Ta ơi, này kịch dàng nà tư. Vì vô hơi. Bên ní bụi dương xa lãnh bác sợi tại môi hơi. Nhóm có xa lãnh niên đai.
Này vì sao? Dương xua anh nè, hết ấy của anh mình cho anh chân. Ồ, cứ anh xua khi nhầm mạch tư. Ui, bạn hơi, anh cứ tập rạp khi nhầm mau. Ta khi nhầm tự thua dần mạch tớp ai chạy tôn niền bán. Rương ni, anh chạy tôn niền dần mạch tư. Bà niếng mình nghi tranh bị tèm không nâng. Nhóm kết tha bị bạ bình tích hơi. Ờ, mẹn hơi, vì bị bạ mẹn hơi. Bốn tài khi nha xa lạnh niền khăn nà, khi nha. Trời ta tam sẽ là niềng ở tòa tại ban, bất sân niềng nơi tại phía tía. Nhưng chẳng khi nha cô ta chụp niềng nơi phía tía tư. Nhi ai hiên đo mà lân men tê, à xâm lanh. Sân này hà bằng một hồi vơi. Hơi, thị đà ơi, mình nước mang thả niềng sẵn sát bài này sao? Cảm ơn các bạn đã theo dõi và hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Nhưng mình ai sẽ lành niên ba nụ tê. Rồi ấy mất hẹn các bạn kê câu sẽ lành niên đây. Vẫn tại chất này, bất chỉ thua ở các bạn chụp bộ chụp bộ khăn nha. Tại các bạn cũng thua dạng nà tư. Cô ta bỏ bằng niên. Rồi có bà chênh chúng tôi nâng mất hẹn. Mình nâng xe mang thả bị phục lục này. Bất chỉ tôi chừng yết nha. Hát ấy có sẽ lành ba sợi mối bi nẹn chân. Mình bàn tê, khi nhóm trời tài lẹ bong, thật bất tật khi nhóm sẽ lành niên mên. Vân tay, bà khi nhóm bà chênh tớ, ca chư chạp bà có chỉ thật lẹ tờ lươn ở nà mà nè. Nhưng chẳng hai nè để chư chạp nu, sốc chất chỉ khi nhóm tớ โอ้เนี่ยนี่ยังนี่ลูกไม่พูมันเนื้อพี่เตะไอ้โอ้บองสมรัตนี่บองเมียนการโรคปกเมนเต้ปกก้อนมันเนื้อนุเต้ปกบ้านแต่ดอสไลเรื่องเกนเนื้อไอ้จงพุ่มให้เจ้าบองโรคก้อนเมียนการไอ้โอ้ขมิ้นเต้ขยมนี่มันบ้านมาโรคก้อนเต้คือขยมมาโรคที่ดานึงนะมาโรคขยมตาเมียนการไอ้เต้บองช้ำในใจแมวขยมลือทาที่ดาช่วยจัดเนื้อพี่เต้ช่วยจัดอันสิบเพิ่นนะโดยเฉพาะหายตึกขยมโยสิบเพิ่มมือกระบาลได้มีอัตนาย ละอ๋อย้อมมาอ้อยที่ดาตกอ่านเล่นเตยให้บ้องขยมโจจัดอ่านสิบเพิ่มคลังนะเพราะทำเมียนแต่อ่านสิบเพิ่มเต้เตยทวายขยมนี่ริดเรียไม่บ้านจะบ้องดังแต่ขยมโจจัดอ่านสิบเพิ่มจังคือเรื่องอะไรก็ได้แต่ตรงนึงที่ดาวิ่งไต่แต่ดอกจบนึกน้องครูบาขยมจินเดชมันอาจบังเพลิดบานซะมองสมรัตในบ้องในใจแบบนี้ตาจังมาในไทยอย่างไม่เต้ คือขยมจังในยีธาที่ดาคือจิมมนุสำคัญนึ่งตายมันเนี่ยกดนึกน้องเบ็ดดวงระบอกขยมบองในยีแบบนี้มินในธาคือมินในธาขยมนี้สลันเนียงคลังนะมันอาจอดเนียงบานโนเตที่ดาตาปุ่ยยืงอาจจับปลาเมื่อจัดขณีตาบานเตขยมสันยาธาหนึ่งทั่วเนียงมินสิกระไดซอกในเลือดวิถีสไนฮามวยนี้ bây khai cõi một này vì sao khi nhìn miền rừng mũi chẳng gặp ai tại miền rừng ấy tới sầm lan mơ tại ai ní đôi chỉ sờ sải khăng na cứ thi đà nâng khnhi na bên ní chập đam dồn chật khnhi hơi ai đừng tế niếng sờ lan dưỡng khăng na bắt một dưỡng sờ tay mình bàn phong cứ tự khnhi ní mình nước man thà bàn cồn lục mày phun thua chỉ song xà nô tế hả ní phụ ai đừng pi nè cứ chỉ song xà nâng khnhi hai men tế phụ dưỡng sờ lan khnhi bàn bị khai hơi quân tay khnhi mình đại hiền prap nhà tế tớp tớp pi ní khnhi prap ai nâng na đôi sa tay sịch đầy sna hà ní ai lời vi căn tài rịch thông thoát lò na ô, bà hình chân, anh cô ta sẽ lãnh thân hạ thân ôm niên phong, công thức bạp chật niên ơi, bố mơ tờ niên năng nà, cứ chìa mà nó sụt bột khăn nà. Trời hơi, niên bất chìa mà nó sụt bột mên, khi nha sẽ lãnh niên khăn nà, khi nha mà đã chụp mà nó sụt bột bạp nì tê. Hãy mơ tờ anh cho, hãy đây cô sẽ ngốt sẽ ngắt nhàng nì, mốc đô chìa mà nó sụt to tại sao. Ô, cứ, khi nha ớt sơ sụt khuôn năng nà sầm lãnh. Ô, nụ ôn thì đã bàn màu hơi. สมรัตคือออนบ้านโยพลายเชอร์คลั่งมาเอาไอ้บองโอ้บองวิสาก็ในตีนี้ได้เมนเต้โอ้คือขยมก็ในตีนี้ได้ผู้ยืงตั้งแต่มาเรียนสดในตีนี้
Trời hỡi ôn thị đa, ni ôn bất chỉ dục chật tục đã trong buồn bọn mên. Ô con khăn ná xâm rập lại chơi tiếng ni. Mình ấy tệ bọn, công cô xâm ấy. Ôn lời thả bọn khách không riêng sốt khăn ná. Tập ôn chết tự dồn ni dồn nó mà ai bọn bị xa tư. Ni dị đò rương nâng, bọn ni bị bạ chật ná. Bọn riêng mình bụng cài tê. Hai con mình toàn miền prạc rụp rốn đang bây chốt đây đần đằng ôn tiết. Ôn thị đa, bọn kết thả bọn. Trong chân tờ rộp xin nơi sọc chẳng ai mươi rời dạ. Đâm bấy bàn bà, dù mô sợi đần đần ôn. Nì bọn xùm ra chất cho bà hai mên tế. Đã bọn tờ chạy chân bị sọc. Hai chẳng ai bị nhóm tiệt nụ. Mà nụ đai sẽ lành khả nìa. Rù nợ bài khả nìa dù dù tư. Ôn khai tờ bọn này chất nâng nế. Mên hai xùm rớt. Hát ấy của anh bà nhạp riêng cùng rộng trong riêng ca dàng ni. Anh cua tờ riêng ở chọc trong chọc đam sân tư. Khả nìa sẽ lành thị đà khẳng na. Khai tờ riêng mình toàn chọc. Thị đà ban tờ kia nụ tê. Ôn xâm lanh, bọn cực cho bà hơi, thả bọn cua tại chân tờ rộp bạc, đâm bây dô bạc thành ơn nụ, mà chốt đây đần đần ôn, và sân chịu bọn nơi tại bài này tiết, cứ bọn bọn cực chi mình ách bàn ôn nụ tê. Bạn, bà bọn xâm ra chết dàng một mòm bài này tại hơi, ôn miên tờ chun bòi bọn xâm ra tam cô bọn nông rồi bọn bọn tờ chó. Khi nghe của chun bò anh đây xâm lanh, xô mà anh chạp rộp bạc bàn chả đâm bây chạp bàn chốt đây thị đa. Bọn chân anh chui mưa thai thị đa ôi khi phong, khi nghe trời chạy trên bì sọc nơi thằng ngày xa anh đi hơi. Phong nên ai gọi bạn đã chui khi nhóm phong khi nhóm mình chơi hai tật nụ tê. Hả? Xâm lên mình nụ sợi sợi ở chui anh ta. Ta ở miền rừng ấy tớ. Chui phong, chui khi nhóm phong. Ồ, mình bàn tê. Khi nhóm chạp ta chui kề sân. Chui phong nên ai gọi bạn đã chui khi nhóm phong khi nhóm mình chơi hai tật nụ tê. Nếu không lọc ơi, nhóm ní ô côn anh khẳng ná, đại bàn chuối côn sợi nhóm ở rùi phát bị cửa thân ná. Trời hai bốc, nhóm ní ná, bí nàng lòng tật xa lạp bà quát tơ dứt môi chùm hiền nô, nhóm bắt chở ô côn bông bảo khẳng ná. Ồ, mình ấy tê, rương tình ô ní, con ta chỉ rương thơ mà đà tê, nên nà khuyên xa lạp hai mình chuối nô, tụ bây chi nẹp xinh kì khuyên, có khi chuối đuôi chạc nìa nâng. Ôi chô nếu không lọc anh, chi nà sọc nà tớ, nhóm ní đôi chi mình đà khuyên xó. Ồ, bạn lúc sẽ thấy, sổ rộng bọc nhóm cứ nơi chẳng ngày nà, nhóm đang mới ngay tại hai tớp mà đào sổ rộng ni. Ôi chỗ ấy màu sổ rộng ni thua ấy. Cứ nhóm mà rộ ca nghiệt thua, đâm bây bàn bạc cầm rái tớ lọc tớ sổ rộng với nâng nà lúc sẽ thấy. Ý, ai ni, bất chỉ ọ chà nà. Chia mà nụ miên sổ mặt tập hiệp, miên cùng làng mò muôn, thêm thì miên cùng nợ tiên. Chết màu sổ rộng chẳng ngày đâm bây rộng bạc. Nơi khám anh bần này sổ, chết cực cú rương rộng bạc. Khám anh khám anh kê đợt tay nà. Vậy vậy sao bà là ai nâng à? Mình toàn chạy cực cú dậy tê. Nhưng đi bất chỉ bình chật anh khẳng ná. Mình toàn ổn ở lại tê bốc. Quát ná, thám đang miên sạch đầy khá hàn. Hái nâng chật là ổ chùi khá nhóm tiệt phong. Mình hơi bụng này dây mình toàn ổn nâng ná. Nế nè không lo hả? Ấy miên côn xâm bạch tràn rằng ni. Khá nhóm chọn dục anh thua chỉ côn phở xa. Thua chỉ côn phở xa khá nhóm tư. Khá nhóm ní miên trọng xâm bạch tràn ná trái bên chạy ổ tê. Rốt thật nhóm trớ ca mà nụ bro. Miên sẽ mặt tập hiệp chết cực cú vệnh chẳng ai. Do mà thôi chỉ xóa mấy. Con sẽ rời nhóm. Hả? Thả mấy lúc sẽ thấy. Ní lúc sẽ thấy nè dây mến. Rồi con nè dây lên nâng. Bà cót chí nè dây mến hai bông. Bốc bàn xoay rô con bà xa. Ở đây dạp bếp bà mạng chân mà hơi. Tái mình trời chật quạt xó. Tớp tại bông nâng anh. Quạt bình chật bình thả lâm. Đòi xa tại bông ní nà. Miên tật chật lộ. Ách mơ thái nâng ca bì nhóm bán. Mình hỏi nè cầm lo, tao anh dù lập rộng rồi tê, dương miên tình trọc xâm bạc, con sợi dương có sợ sát. Cứ xạ xong nâng bộ rõ sẵn hà, hãy khá hàn đối chị anh ná. Bạc lúc sẽ thấy, khi nhóm ní bà có chị dù lập rộng hỏi, khi nhóm mình nâng xe mang thà lúc sẽ thấy, lực nẹ niếng mà ai khi nhóm xa. Ha ha ha, bao nhiêu chẳng dương nâng cầm nọt ngày riêng cả, ôi phụ anh từng bì nè. Hạt ơi tớ, bọn xùm rớt. Khi nhóm mình nợ xe thả bọn chìa mà nụ bảo bạp này xó. Còn tại bọn tại đó sẽ đọc xanh phá liêm. Bọn có chạp chật xa lạnh. Để rì đọc tay phá lết. Hai cơ riếp ca cho mùi kê tiết. Anh nà bị xa nà gia đại bọn thả. Tại là mà riếp ca cho mùi khi nhóm vinh nụ.
mình bàn tê khi ông cô ta từ xua rừng đi bị bong vì sao lại cho bà sân cái lo rừng đi cứ chỉ riêng mình bắt. À, thì đa, hát ấy của đa phong dùng phong mà đọc đẹp nhóm bạp ní, ta mình rừng ấy tư. Bong vì sao? Bong mình bạn đang rừng bong xâm rớt đai tê. Xâm rớt, nhưng mình đang tê, bước nhóm khăn tệ tôn kế mới rời dạ thông hơi, ta ní mình rừng ấy tư. Nè bong ra được bọc bọc nhóm, cốt tập ta mau bị sọc mùi. Phải là cốt mặt đó, cốt của bạn là dây thà, bong xâm rớt chất rịp ca cho mùi nâng con lọc sẽ thấy hơi. Hả? Tha mất, ní xâm rớt chất rịp cá cho mùi nâng nẹp xênh hơi. Ní bóng, mình đang rương ấy sao mẹn tế? Nhóm bất chìa mình đang mẹn, bần tay mình ấy tế. Trăm khi nhóm nôm niếng, tờ xua nôm kế ở đăng cáp bất tay mà đón. Tay khi nhóm tha, cô tay công tờ xua kê ấy bóng. Khi nhóm chỉ xây tờ xua kê to bạp ní đôi chìa mình sơ xong nô tế. Mình bàn tế, ba mình xua nôm mình đang rương tư. Mình ai kế, bắt chất niếng xua xua bạp ní. Còn này thà ôn, nơi sao ta tuần màn thằng ngày tiết, vụ dưỡng riêng cá cho mùi nâng thịa hơi, ta ôn mới là rong dạng nạ đá. Cứ bật gọt chia, sợ bái chất, sợ tay mình chưa hơi, mà nơi màn thà ôn ban bật đây sẵn hà, hai tháng thằng miên sẽ mà tập hiệp bạp ni xó, ôn bật chia sẽ lành bông khăn lăng nát tạo bông đần tế. Bông gọt đôi khi đây, bông đi sẽ lành ôn khăn nát, mình ai chạy cháu bị ôn bàn lời. Trời hơi, mình ai chạy cho ôn bàn lời. Mùi chỉ vượt ní, ôn tròn bọn chụp hơi. Mình ai tờ rô xe nà bàn tê. Tái bọn bọn hiên tật bọt chết ôn nà. Bọn gọt đăng lên tập hòl hơi. Tháp bọc ôn nâng ôn ní cứ cách dùm bàm nà. Mình hiền tê. Bà ôn sát hai thang tên là ô dàng ní. Ta bọn ai tờ miên nẹ kài bàn chẳng mạch tư. Hả? Thị đá. Vì sao? Mấy cậu ấy mà đòi tiền ní. À xâm rớt, nhưng mà nước xe mang thả anh chứ mà nụ ảnh mang ở dung bài này sao? Bông xâm rớt, bông chạm chạy màu. Này bông bất chỉ chất rịp ca cho mùi nâng con lâu sẽ thay bật mẹn tế. Ta niếng cứ chia nẹ nà kế tớ bông xâm rớt. Cứ chỉ mật phẹ rồi bỏ bông. Và hai chị bông plek hai kế ở chỗ ruông bị thi mình cô ca rồi bỏ phụ dương hai. Từ kế ban chìa mà đòi tiền ní. Ai mình chăm bạch của họ nụ tê. Ai mình cua nà thuốc bạp chất thịt đa đọt nạ này sao. Ai ban sao này ra chỉ mùi kê dàng mạch khá. Kê không rong chăm anh. Tay ti bụng hột. Ai mà riệp cá chỉ mùi nâng nè ri đọt tây. Ai thuốc bạp này ta có bây chùm cua niêng đai tê. Ai ni cứ chưa mà nụ bố hạt mà này dùng khăn nà. Ồ, cà bật niêng mà nhẹ ni. Chị ạ đợt xong xa rồi bỏ bồng ta. Cha nè niêng. Cứ khi nhóm nâng quạt, khi xong xa nâng khía. Quạt của bạn xôn là giá thà. Nâng chanh bị sọc mà rộng bạc nơi tin ní. Đảm bây miên bạc cực cực hai nâng cho stay nâng nâng khi nhóm. Tại mình nâng xe mạng thà. Bài chê mà rịp ca nơi tin ní xót. Thì đà, phụ dưỡng ở này xa nâng khía hơi. Rương ní, quán ta chỉ rương ở đất cả tay bần nó. Chốp rộng lực tiệt tư. Nhiến rô nẹ thầm mây tư. Nhóm ní chịt rịp ca hơi. Nhóm mình ạch bộ khói bà nụ tê. Mình hơi, bọn xâm rớt quá này dây trừ. Mà nó sẽ sắp hiệp riêng xa lỡ đôi chữ niếng nà mình khóa vào đây nụ tê. Khi nhóm mắt chung bò ở niếng chung mà nó lỡ. Khi nhóm được bọn xâm rớt bất chế mình ách bài khả nịa bàn nụ lời. Bộ khi nhóm có rắn thể chụp khả nịa phá liếm nà. Miễn này sai phê ta mà đông. Chân hơi, xôm niếng ta lập ta sẽ quên chó. Bạn, bà nệ tầng phê sẽ lành khả nịa bàm này ta hơi. Khi nhóm sốc chất lẹ bọn từ chó. Chung bò ở nệ tầng phê sẽ lành khả nịa ở miễn sắp hẹp mình cơ. Vì sao? Ấy mưa thai thì đà phong, nhưng đơn thả anh sẽ lành niêng. Anh sẽ lành niêng tăng phía bếp anh chụp niêng tăng phía đậm bông mau một lẽ. Vẫn tại dương mình là gì rừng ní bạp anh nụ tê. Nhưng chưa mà nụ hạt mà này dùng. Nhưng sốc chất ở anh lẽ bông. Nhưng xung tục phong, ấy lời ní, ọc cá chìa bỏ anh hơi. Anh chập tam sẽ lành niêng tư. Bạn hai bông xùm rớt, khi nhóm mình chỉ tốt cả ta nụ tê. Mình chạm bạch, ai khi nhóm ta nẹ ní, nẹ nụ lụt lại. Khi nhóm chưa mà nụ nè, khi nhóm mình mà nụ xin chết tên à, khi nhóm mình bé đông. Mình đừng ai thua tam xong đây được bỏ bóng cá tớ. Bỏ bóng mình sẽ lành khi nhóm. Bóng con mình cua nà rừng khi nhóm ai nẹp xanh đây. Mình hai xong rớt. Sẽ cái đây xin ai hà mình ai bằng không ban nụ tê. Vân tay ai lẹ bóng ban. Ai mình bắt vô rừng đi mà bạp khi nhóm lời. Khi nhóm ban tăng chật hơi. Phải để khi nhóm đá khi nhóm chạy kết cục luôn anh. To thì đa dương tờ lọc tờ vinh tư. Chà bóng vì sao? To dương tờ lọc tờ vinh. Bà anh chấn xôm nẹ tầng phí xóc sợ bài tàm phơ.